नमः सर्वेभ्यः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्य अद्य नवमः पाठः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। भाषापाकः तृतीयः इत्यत्र आहत्य पञ्चप्रकरणानि सन्ति। तत्र विद्यमानं प्रथमं प्रकरणं सुबन्तचिन्तनम् इत्यस्मिन् प्रकरणे 6 अध्यायाः अवशिष्टाः। एतेषां सर्वेषाम् अपि अध्ययनं कृत्वा अद्य इदं प्रकरणं समापयामः। प्रारभामहे। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 35,200तमः पाठः आस्तिक तथा नास्तिक इति द्वयोः शब्दयोः अर्थं स्पष्टीकरोति। सरलः विषयः। तत्र आस्तिक इत्युक्ते किम्? अस्ति इति मतिः यस्य सः आस्तिकः। The one who believes that something exists. Now what is that something? Tatra Ishwarah, some god, some superior power iti ashayah. Asti iti matihi yasya saha astikah. Nasti iti matihi yasya Ishwarah iti kopi nasti iti matihi yasya saha nastikah. पाणिनिना सूत्रं दत्तमस्ति अस्ति नास्ति दिष्टं मतिः। अनेन सूत्रेण अस्ति इति अव्ययं, नास्ति इति अव्ययम्, एतयोः शब्दयोः ठक् इति प्रत्यये कृते अस्ति प्लस ठक् आस्तिक, नास्ति प्लस ठक् नास्तिक इति द्वौ शब्दौ सिद्ध्यतः। तत्र काशिकाकारेण स्पष्टीकृतमस्ति न च मतिसत्तामात्रे प्रत्ययः इष्यते। कः अर्थः? Kashikakara senses that people might interpret this statement in a wrong way. So he explains that matihi asti saha astikaha iti nasti. We are not talking about existence or non-existence of the intellect. We are talking about the existence of something else in the intellect. So mati satta matre ityukte matihi asti. Ayam vishayah atra na charchate. किं तर्हि मतौ अन्यः कश्चन विषयः अस्ति। कः विषयः? परलोकः अस्ति इति यस्य मतिः सः आस्तिकः, तद् विपरीतः नास्तिकः इति अत्र काशिकाकारेण स्पष्टीकृतमस्ति। स एव विषयः कौमुद्यामपि उच्यते। अस्ति परलोकः इत्येव मतिः यस्य सः आस्तिकः। So paraloka is actually a broader term. It means everything that is beyond our immediate perception. So Swarga, Naraka, Punarjanma, Ishvara, Karmaphala, all these things which are beyond our understanding. If these things exist, is what somebody believes, then he would be Astika, the other is Nastika. अतः अत्र परलोक इति शब्दस्यैव भिन्नैः प्रकारैः अर्थविधानं कृत्वा तत्र भिन्नाः प्रयोगाः सिद्ध्यन्ति। सर्वैः प्रायेण ज्ञायते आस्तिकदर्शनानि इति अस्ति। तत्र वेदाः प्रमाणानि सन्ति। सो अस्ति इत्युक्ते किं? वेदाः तेषु यत्किमपि उक्तं तदस्ति। सो वेदा इज एन अथॉरिटी। तादृशी मतिः यस्य तद् आस्तिकदर्शनं। वेदाः प्रमाणानि न सन्ति इति मतिः यस्य तद् नास्तिकदर्शनम् इति तत्र दर्शनानां प्रकारद्वयं क्रियते। एवमेव देवः अस्ति इति मतिः यस्य सः आस्तिकः, देवः नास्ति इति मतिः यस्य सः नास्तिकः, एतत् अपि शिष्टैः स्वीकृतम् अस्ति। अयमेव विषयः अत्र अस्मिन् पाठे अस्ति। तदनन्तरम् एका काचित् लघुकथा, तस्याः आशयः तत्र पुस्तके दत्तः अस्ति। So Jaratkaru was some muni. One evening he was sleeping on his wife's lap, and his wife was very spiritual, very pious. So in the evening time she wanted to give the arghya to the sun, and so she had to wake her husband Jaratkaru, and this husband got very furious, angry that his nidra was broken, and then he immediately decided that he wants to leave his wife and go to the vana, go to the jungle. And then his wife
told him or persuaded him that the primary kartavya of a husband is to give the offspring, to give a son, and therefore wait till that work is done and then you do whatever you want. And when the wife says this, he just looks at her belly, her stomach, and he just looks at there and says, Asti, the garbha is already there. So I have already done my work, now let me go. So he says, Asti, and then he leaves. So Jaratkaruhu iti kaschana munihi swasya putram garbhastham jnatva asti iti uktva swapatnim tyaktva vanam gatavan. अतः तस्य पुत्रः अस्ति इत्यस्मात् आस्तिक इति तस्य नाम दत्तम्। नो चेत् तत्र अन्येषामपि दृश्यते इत्यनेन दीर्घादेशे कृते आस्तिक इति अपि तस्य नाम कैश्चित् स्वीक्रियते। इयं तु कथा अस्ति, सो वेदर दिस इज करेक्ट नॉट करेक्ट वी डोंट नो, परन्तु अयं विषयः भवतां पुस्तके अपि दत्तः अस्ति, अतः मया अत्र अयं विषयः निर्दिष्टः। अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 35,200तमः पाठः समाप्तः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 36,200तमः पाठः पूर्वतन इति शब्दस्य साधुत्वं स्पष्टीकरोति। सो पूर्वतन इति शब्दः सर्वैः बहुत्र प्रयुज्यते, परन्तु अस्य साधुत्वज्ञापने कश्चन क्लेशः वर्तते। पश्यामः, तत्र पूर्वतन इत्यस्मिन् शब्दे तन इति कश्चन प्रत्ययः अस्ति। तत्र सायं चिरं प्राण्ये प्रगे अव्ययेभ्यः ट्यू ट्युलौ तुट् च इति सूत्रं पाणिनिना कृतमस्ति। अस्य सूत्रस्य कः अर्थः? सो ही लिस्ट्स 5 different words: सायं, चिरं, प्राण्ये, प्रगे, and then अव्ययवाची वर्ड्स, अव्ययसंज्ञक शब्दाः। एतेभ्यः शब्देभ्यः शैशिकेषु अर्थेषु इत्युक्ते तत्र भवः, तत्र जातः, तस्य इदम्, एतेषु सर्वेषु अर्थेषु ट्यू तथा ट्युल इति द्वौ प्रत्ययौ भवतः तदनन्तरं तयोः तुट् इति आगमः भवति। प्रक्रियां त्यजामः, परन्तु अत्र रूपसिद्धिः एतादृशी: सायं प्लस तुट् प्लस ट्यू और ट्युल द्वयोः अपि प्रत्यययोः प्रयोगेण सायन्तन इति रूपं सिद्ध्यति। एवमेव चिरम् इत्यस्य चिरन्तन, प्राण्ये अर्ली मॉर्निंग प्राण्येतन, प्रगे अर्ली मॉर्निंग प्रगेतन। एवमेव अव्ययसंज्ञकाः शब्दाः श्वस्तन, ह्यस्तन, अद्यतन, पुरातन, एते सुपरिचिताः शब्दाः। इदानीं प्रश्नः कुत्र आगच्छति? सायं चिरं प्राण्ये प्रगे अस्याम् आवल्यां पूर्व इति शब्दः नास्ति। पूर्व इति शब्दः कोशेषु अव्ययरूपेण अपि संगृहीतः नास्ति। अव्ययकोशाः ये विद्यन्ते तेषु अपि पूर्व इति शब्दः नास्ति। अतः पूर्व इति शब्दः प्रायेण अव्ययसंज्ञकः नास्ति। अत्र अस्याम् आवल्यामपि सः न वर्तते। अत्र किमपि आकृतिगणसदृशं नास्ति, वार्तिककारेण अपि अत्र किमपि नोक्तम्। तर्हि पूर्वतन इति शब्दस्य साधुत्वं कथम् इति प्रश्नः। तत्र वस्तुतः पूर्वतन इति शब्दः प्राचीनैः प्रयुक्तः न लभ्यते। वाचस्पत्ये शब्दकल्पद्रुमे एतादृशः शब्दः नैव पाठितः अस्ति। इदानीन्तनकाले तु अयं शब्दः भाषायां प्राचुर्येण प्रयुक्तः अस्ति, शिष्टैः अपि प्रयुक्तः दृश्यते। अतः अस्य शब्दस्य कथञ्चित् व्युत्पत्तिः वक्तव्या। यथा मया उक्तं, पूर्व इत्यस्मात् शब्दात् ट्यू नो चेत् ट्युल इति प्रत्ययः नैव सम्भवति। अतः सरलरूपेण अत्र व्युत्पत्तिः वक्तुं न शक्यते, परन्तु स्थितस्य गतिः चिन्तनीया इति न्यायेन कथञ्चित् तत्र व्युत्पत्तिः वक्तव्या। तत्र पूर्वम् इति मकारान्तम् अव्ययं स्वीक्रियते। वस्तुतस्तु वाचस्पत्ये शब्दकल्पद्रुमे
अव्ययकोशेषु च अस्य शब्दस्य इत्युक्ते पूर्वम् इति शब्दस्य अव्ययरूपेण निर्देशः नैव लभ्यते, तथापि कुत्रचित् प्रान्तीयभाषासु विद्यमानाः ये कोशाः, संस्कृतकन्नडकोशः अस्ति, संस्कृततमिलकोशः अस्ति, एतादृशेषु केषुचित् कोशेषु पूर्वम् इति शब्दः अव्ययरूपेण परिगणितः अस्ति। साहित्ये पूर्वम् इत्यस्य कानिचन उदाहरणानि सन्ति। पूर्वमेव मया ज्ञातं, पूर्वं मानादवज्ञाय इत्यादिषु उदाहरणेषु विद्यमानः पूर्वम् इति शब्दः अपि अव्ययसंज्ञकः अस्ति इति एतेषु कोशेषु निर्देशः वर्तते। अतः एतादृशात् पूर्वम् इति मकारान्त अव्ययसंज्ञकशब्दात् सायं चिरं प्राण्ये प्रगे अव्ययेभ्यः ट्यू ट्युलौ तुच्च इति सूत्रेण ट्यू प्रत्ययः सम्भवति। एतादृशे ट्यू प्रत्यये कृते पूर्वं प्लस तन इति स्थिते कथञ्चित् पृषोदरादित्वात्, अद्यतनवर्गे पृषोदरादीनि यथोपदिष्टम् इति सूत्रस्य अध्ययनम् अस्माभिः करिष्यते, परन्तु पृषोदरादित्वात् इत्युक्ते निपातनात् इति सामान्यरूपेण अर्थः। निपातनात् मकारलोपे कृते पूर्व प्लस तन इति स्थिते पूर्वतन इति शब्दः सिद्ध्यति। अतः कथञ्चित् तस्य साधुत्वं ज्ञापनीयं। वस्तुतः प्राचीनैः अयं शब्दः प्रयुक्तः नास्ति, परन्तु इदानीन्तनकाले शिष्टप्रयोगान् दृष्ट्वा स्थितस्य गतिः चिन्तनीया इति न्यायेन पूर्वतन शब्दस्य कथञ्चित् साधुत्वं वक्तव्यम् इत्येव आशयः अत्र अस्मिन् पाठे उक्तः अस्ति। अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 36+200तमः पाठः समाप्तः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 37+200तमः पाठः कुत्र इति शब्दः साधु अस्ति वा इत्यस्मिन् विषये किञ्चित् विवरणं ददाति। So kutra, everybody uses this word in and out. On the first day of Sambhashana Shibira, this word is taught. It is a part of Sapta Kakaraha. Having said all this, there is a Shastriya discussion, there is a charcha in the scholarly community whether this is a valid word or not. Pashyamaha. Tatra kim iti shabdat saptamyaha arthe सप्तम्यास्त्रल इति सूत्रेण त्रल इति प्रत्यये कृते कुत्र इति शब्दः सिद्ध्यति. So I have the sutra written over here. 5, 3, 10 सप्तम्याः त्रल. अस्य सूत्रस्य कः अर्थः? So सर्वादिगणे विद्यमानाः केचन शब्दाः, सर्व इत्यस्मात् आरभ्य एक इति शब्दः, नो चेत् बहु इति शब्दः, नो चेत् किम् इति शब्दः. So various words, these words get the trala pratyaya. So you have sarvatra, ekatra, bahutra and similarly putra. अतः किम इति शब्दात् सप्तमी विभक्तेः अर्थे त्रल इति प्रत्यये कृते प्रक्रियायां कूतिहोः इति सूत्रेण किम इत्यस्य कु आदेशे कृते कुत्र इति शब्दः सिद्ध्यति. No problem so far. इदानीं if you look at two sutras below 5, 3, 12 तत्र अस्ति किमोत् इति सूत्रेण किमुच्यते? किमोत् इति सूत्रेण किम शब्दस्य सप्तमी विभक्त्यन्तात्, सो सेम कॉन्टेक्स्ट, अत इति प्रत्ययः विधीयते. सो किम इत्यस्मात् शब्दात् तस्मिन्नेव सप्तमी विभक्तेः अर्थे अत इति प्रत्ययः विधीयते. अतः एतादृशे अत इति प्रत्यये कृते अग्रे किम इत्यस्य क्व इति परिवर्तनं भवति. तत्र क्व इति शब्दः सिद्ध्यति. अतः अत्र किम इत्यस्मादेव शब्दात् सप्तमी विभक्तेः अर्थे कुत्र इति शब्दः, सप्तमी विभक्तेः अर्थे क्व इति शब्दः इति द्वौ शब्दौ सिद्ध्यतः.
So far so good. The problem comes because there are some Vaiyakarnas who believe that this 5-3-12 Kimoth is only for the Kim word. The 5-3-10 Saptamyastrala is for many words. Sarva, Vishwa, Ubha, Ubhaya, Bahu and Kim. So the second sutram Kimoth is actually an apavada of the Purva sutra. Kimoth iti sutreण उक्तः अत् प्रत्ययः सप्तम्यास्त्रल इति सूत्रेण उक्तस्य त्रल प्रत्ययस्य बाधं करोति इति केषाञ्चन वैयाकरणानां मतम्. अतः किमोत् इति सूत्रेण विहितः अत इति प्रत्ययः सः विकल्पेन न विधीयते. किमर्थं न विधीयते? तत्र किमोत् इति सूत्रे किमपि अन्यतरस्यां विभाषा वा इति नास्ति. The next sutra has va, vachah chandasi, but there is no va in this sutram. So ata is actually a compulsory pratyaya and it is more specific. Atah ayam ata iti pratyayah tral iti pratyayam badhate. Atah ata iti pratyayasya yojanena nirmitah kuva iti shabdah eva sadhu kutra iti tral pratyanta shabdah naiva siddhyati इति भागवृत्तिः इत्यस्मिन् ग्रन्थे उक्तमस्ति. पूर्वस्मिन् वर्गे भागवृत्तिः इत्यस्य विषये मया उक्तम्. This was a commentary on Ashtadhyayi, just like Kashika, sutra by sutra commentary, which is unfortunately not available today. Bits and pieces are quoted in various other commentaries. That's all that we have. परन्तु भागवृत्तिः अस्मिन् ग्रन्थे एतदुक्तमस्ति. अतः भागवृत्तिकारस्य मतेन लौकिक संस्कृते कुत्र इति शब्दः नैव साधु. Now this is nothing less than a big laugh because kutra iti shabdasya sahitye asankhyaः प्रयोगाः दृश्यन्ते. Your book also has enumerated some 8-10 examples. I have not quoted them on the slide. You can refer in the book. But asankhyaः प्रयोगाः दृश्यन्ते. तर्हि एतेषां सर्वेषां प्रयोगाणां साधुत्वं कथम् इति चेत् तत्र अन्यैः वैयाकरणैः भागवृत्तिकारस्य एतत् मतं दृष्ट्वा तस्य मतस्य खण्डनस्य प्रयासः कृतः अस्ति. So this particular opinion of Bhagavrittikara seems to be acknowledged, not agreed, but acknowledged by other grammarians, including say Kaumudi and others, and this has been rectified in some way. So prayena sarvepi vaiyakaranaah kim kurvanti? They say that there is a va in the next sutram. We take its reverse anuvritti called as apakarsha. So we take its apakarsha in kimot and in this sutram va ityasya grahanam krutva ata iti pratyayah vikalpena bhavati iti ashayah siddhyati atah pakshe tral iti pratyayah api sambhavati. I think I might have written this somewhere over here. अस्मिन् सूत्रे वा इति अपकर्षः अस्ति. वा ह च छन्दसि इत्यस्मात् अस्य ग्रहणं भवति. अतः therefore पक्षे सप्तम्यास्त्रल इत्यनेन त्रल प्रत्ययं कृत्वा कुत्र इत्यपि रूपं सिद्ध्यति. अतः अत्र अपकर्षस्य आधारेण अत्र समाधानं दीयते. अयमेव विषयः काशिका कौमुदी सर्वेषु अपि ग्रन्थेषु उक्तः अस्ति. काशिकाकारः वदति किमः सप्तम्यन्तात् अत प्रत्ययः भवति त्रलोपवादः. So he acknowledges this. He does not say outrightly that this opinion is wrong. Now here this is not the opinion of Bhagavrittikara because Bhagavritti came after Kashika, but even before Bhagavritti this was a popular opinion in the Vaiyakaranas. So he says kimaha saptamyantat at pratyayo bhavati tralopavadaha, and then he says tralam api kechid icchanti. So he acknowledges both streams of grammarians, one who do not agree to the correctness of the kutra word, second येषां मतेन कुत्र इति शब्दः अवश्यं साधुत्वं प्राप्नोति. अतः त्रलम् अपि केचित् इच्छन्ति. तस्य प्रयोगेण कुत्र इति शब्दः सिद्ध्यति.
तस्य साधुत्वं कथमिति चेत् उत्तरसूत्रात् वाह च छन्दसि इत्यस्मात् सूत्रात् वावचनं पुरस्तात् अपकृष्यते टेकन इन द रिवर्स ऑर्डर पुरस्तात् अपकृष्यते इति काशिकाकारेण उक्तमस्ति। अन्यानि व्याख्यानानि अपि पश्यामः। पदमञ्जरीकारः स्पष्टीकरोति भागवृत्तिकारः भाषायाम् एतत् न इच्छति। भागवृत्तिकारस्य मतेन कुत्र इति शब्दः असाधु। सिद्धान्तकौमुद्यां वाग्ग्रहणम् अपकृष्यते इति सिद्धान्तः उक्तः अस्ति। बालमनोरमायाम् अपकर्षे व्याख्यानमेव शरणम् इति अधिकं स्पष्टीक्रियते। सो वन कैनॉट रैंडमली टेक एन अपकर्ष फ्रॉम द नेक्स्ट सूत्रस्। तत्र व्याख्याने उक्तमस्ति चेदेव अपकर्षः स्वीकरणीयः। अन्ते तत्त्वबोधिनीकारेण दिस हैज बीन वेरी ब्यूटिफुली समराइज्ड। यद्यपि भागवृत्तिकारः भाषायां त्रल न इच्छति तथापि बहुप्रयोगदर्शनात् इह स्वीकृतम्। According to the Bhagavrittikara, this is not a valid usage, but प्रयोगशरणाः वैयाकरणाः अतः अत्र अस्य स्वीकारः कृतः अस्ति। तथा च श्रीहर्षः, हर्षस्य एकम् उदाहरणं दत्तं, नान्यत्र कुत्रापि च साभिलाषम्। अमरकोशस्य उदाहरणं दत्तं, साहचर्यात् च कुत्रचित्। अनेन प्रकारेण अस्य शब्दस्य साधुत्वम् अवश्यम् अस्ति इति अत्र विषयः निर्दिश्यते। So look at this. The beauty over here is that the very basic, the most trivial word like kutra, the truthness, the validity of such a word has also been questioned in the Shastra. This is the kind of intellectual discussion, intellectual exercise that our Shastras do. Very beautiful discussion. One of my favorite topics in this book. Asmin adhyaye anena prakarena kutra iti shabdaha साधु अस्ति वा इति प्रश्ने कृते तस्य समाधानं दत्तम् अस्ति। अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 37+200तमः पाठः समाप्तः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 38+200तमः पाठः जटायु इति उकारान्तं प्रातिपदिकम् उत जटायुष इति षकारान्तं प्रातिपदिकं साधु स्यात् इत्यस्मिन् विषये चर्चां करोति। तत्र रामायणे निर्दिष्टः खगः जटायुः इति अस्ति इति तु सर्वैः ज्ञायते। तत्र जटायुः इति प्रथमैकवचनं। तत्र किं प्रातिपदिकम् इति चेत् जटायुष इति षकारान्तं प्रातिपदिकम् अस्ति चेदपि प्रथमैकवचनं जटायुः। जटायु इति उकारान्तं प्रातिपदिकम् अस्ति चेदपि प्रथमैकवचनं जटायुः। अतः उभयथा प्रातिपदिकं भाषायां प्रयुक्तं दृश्यते इति तत्र अस्य पाठस्य आशयः अस्ति। प्रथमायाः एकवचनं समानं, परन्तु अन्यानि रूपाणि भिद्यन्ति। एतेषां भिन्नानां रूपाणां रामायणे अन्यत्रापि प्रयोगः कृतः दृश्यते। So even if you just take one book रामायण, तत्रापि कुत्रचित् उकारान्तस्य रूपाणि कुत्रचित् षकारान्तस्य च रूपाणि दृश्यन्ते। सो वैदेह्या प्रियकामेन कृतं कर्म जटायुषा, जटायुष इत्यस्य तृतीया एकवचनम्। उत्तररामचरितेऽपि तादृशः एव प्रयोगः। रामायणे ततस्तेनैव शोकेन गृध्रं दग्ध्वा जटायुषं द्वितीया एकवचनम्। तत्रैव रामायणे तलेनाभिजगानाशु जटायुं क्रोधमूर्छितः, सो उकारान्तस्य प्रयोगः। नारायणीये अपि जटायुम् इति शब्दः दृश्यते। स्कन्दपुराणे जटायुना इति शब्दः दृश्यते। अतः साहित्ये जटायुष इति प्रातिपदिकम् अपि स्वीकृतं दृश्यते, जटायु इति प्रातिपदिकम् अपि स्वीकृतं दृश्यते। तर्हि एतयोः द्वयोः अपि प्रातिपदिकयोः व्युत्पत्तिः निर्माणं कथं भवति इति इदानीं चर्चा क्रियते। तत्र जटायु इति उकारान्तशब्दः आयु इति उकारान्तशब्दात् सिद्ध्यति। तत्रापि इदानीं प्रश्नः, वस्तुतः आयु लैफ्
इति शब्दः आयुष इति शकारान्तः अस्ति. So if ayush is considered shakaranta, then jatayusha will be shakaranta. If ayu is considered ukaranta, then jatayu will be ukaranta. अतः जटायु इति उकारान्तम् उत जटायुष इति शकारान्तम् इत्यस्य उत्तरम् अग्रे आयु उत आयुष इत्यस्य प्रश्नस्य साहाय्येन एव दीयते. तत्र अमरकोशे आयुर्जीवितकालो न इति आयु इति शब्दः दृश्यते. So here also it is ayuhu. Ayur means ayuhu. अतः अत्रापि आयुष इति प्रातिपदिकम् उत आयु इति प्रातिपदिकम् इति सम्भ्रमः. तत्र कैश्चन पंडितैः आयु इति उकारान्तं प्रातिपदिकं स्वीक्रियते. तस्य कीदृशी सिद्धिः इति चेत् उणादिपाठे द्वितीयं सूत्रं छन्दसि इणः. इण इति धातोः वैदिकसन्दर्भेषु उण इति प्रत्ययः विधीयते. उण इति उणादि प्रत्ययः. In fact, the first pratyaya of the unadi patha is una. That's why the patha is called unadi patha. That una pratyaya in the Vaidika context is given for the dhatu ina gatau. E plus una. E ityasya ai iti आदेशः भवति, वृद्धिः भवति, ऋत् प्रत्ययः अस्ति. सो अचोणिति इति वृद्धिः भवति. ऐ प्लस उ आयु इति आयु शब्दः सिद्ध्यति. अनेन प्रकारेण आयु इति उकारान्त शब्दे कृते तत्र जटा आयुः यस्य, सो दृढः और स्ट्रांग, जटा आयु यस्य अस्मिन् अर्थे जटायु इति उकारान्त शब्दः सिद्ध्यति. So the one with a strong life is jatayu iti artha. No chet jatam yati. Ya iti dhatoho adharena api tatra jatayu iti shabdah siddhyati. So jatam yati ityukte prapnoti, the one who gets twisted hairs. अस्मिन् अर्थे या इति धातोः अन्यदेकम् उणादि सूत्रमस्ति मृगैवादयश्च कु इति उणादि सूत्रेण कु इति प्रत्ययः भवति. सो जटा plus ya plus ku gives jatayu. So akarasya lopaha jata ya ku, kakarasya lopaha jata ya u, jatayu iti shabdah siddhyati. अनेन प्रकारेण उकारान्तस्य जटायु इति शब्दस्य अत्र साधुत्वम् उक्तमस्ति. शकारान्तः जटायुष इति शब्दः तु सरलः. Instead of आयु, as we saw in the previous derivation, take the normal word ayush and then use the same derivation, jata ayuhu asya. So ayush iti shakaranta shabdasya sahayyena jata ayuhu asya, same derivation but the word is different, iti samase krute jatayush iti shabdah siddhyati. अनेन प्रकारेण जटायु तथा जटायुष इति उभयोः अपि शब्दयोः प्रातिपदिकयोः साधुत्वम् अत्र उक्तमस्ति. अस्मिन् सन्दर्भे छन्दसीणः इति सूत्रं, whatever I showed just now, this सूत्रं छन्दसीणः, अस्य सूत्रस्य विषये तत्त्वबोधिन्यां जटायु इति शब्दं स्वीकृत्य किञ्चित् विवरणं लभ्यते. तद्विवरणम् इदानीं पठामः. अर्वाचीनास्तु छन्दसीणः इति सूत्रं बहुलवचनात् भाषायाम् अपि प्रवर्तते. सो उणादयो बहुलम् इत्यत्र बहुलम् इति अस्ति. अतः उणादि प्रत्ययः बहुलं छन्दसि इति उक्तमस्ति चेत् भाषायामपि. अनेन प्रकारेण छन्दसीणः इति सूत्रं बहुलवचनात् भाषायामपि प्रवर्तते इति स्वीकृत्य अमरग्रन्थे आयुः जीवितकालो न इत्यत्र विद्यमानः आयुः इति शब्दः उकारान्तः अस्ति. सो आयुर्जीवितकालो न इति अमरग्रन्थे आयुशब्दम् उकारान्तं व्याचख्युः. सो आयु is considered as ukaranta. The immediate next question comes, is there a shakaranta version called ayush? So he explains it. Nanu eternitcha. So there is a different unadi sutram.
तेन उणादिसूत्रेण उस् इति प्रत्ययः ई धातोः दीयते. सो एतेर्णिच् इति उस् प्रत्यये सकारान्तः वक्ष्यमाणः आयुस् शब्दः तु लोकवेदयोः निर्विवादः. So there is no doubt on whether ayus or ayush is available as a word or not. The question was on the word ayu as an ukaranta word, and some grammarians, not all, Arvachinaha, the later grammarians, consider the validity of the word ayu as a ukaranta word using the sutram chandasinaha. And therefore, if you consider ayush as the shakaranta word, then jata ayuhu asya iti vigrahe grudram hatva jatayusham नो चेत् त्रिलोकी गणना परा स्यात् तस्याः समाप्तिः यदि नायुषः स्यात् इति हर्षप्रयोगः संगच्छते. सो आयु इत्यस्य शकारान्तत्वम् आयुष इति यदि स्वीक्रियते तर्हि तत्र रामायणे प्रयोगः जटायुषम् इति अस्ति, तस्य साधुत्वम् अस्माभिः वक्तुं शक्यते. इदानीं तत्र अग्रे तत्त्वबोधिनीकारेण उक्तमस्ति यदि एतादृशम् आयुष इति शब्दस्य साधुत्वेन एते प्रयोगाः सिद्ध्यन्ति तर्हि तत्र अमरकोशे आयु इति उकारान्तशब्दस्य ग्रहणं किमर्थम् अर्वाचीनैः कृतम्? सो तथा च आयुर्जीवितकालो न इत्यत्र आयुः शब्दः सकारान्त इत्येव व्याख्यायताम्. If the ayus sakaranta word is seen in the prayoga, consider the Amarakosha entry as also ayus only. Why put an extra effort of considering Chandasinaha and Bhashayam api pravartate and ayu considering as an ukaranta word? So तथा च आयुर्जीवितकालो न इत्यत्र आयु शब्दः सकारान्तः इत्येव व्याख्यायताम्. किम उकारान्त अभ्युपगमनेन इति चेत् what is the point of considering it as an ukaranta word? Now obviously he is going to give an answer. Arvachinas won't do it randomly like this. So iti chet atrahuhu. So this is the answer given to this query. Sakarantaha ayuhu shabdaha napumsakaha. Ayush iti sakarantaha shakarantaha. So sa and sh can be used interchangeably because sa gets converted to sh much later in the prakriya in 8.3. Therefore, throughout the prakriya, it remains as ayus only. So sakarantaha ayus shabdaha napumsakaha asti. परंतु अत्र अमरकोशस्य व्याख्याने किमुच्यते आयुः जीवितकालो ना इत्युक्ते पुल्लिंगे नृ इति शब्दस्य प्रथमैकवचनं ना. So Amarakosha explicitly says ayu word is pullinga. The ayus word that we are talking is napumsakalinga. Therefore, even though there is an acceptable ayus word in the language, saha atra ayurjivita kalona ityatra nasti. तदेव अत्र स्पष्टीक्रियते सकारान्तः आयुः शब्दः नपुंसकः इति तस्य पुल्लिङ्गता न इति आशयेन तथा उक्तम्. So the purpose of creating a separate ukaranta ayu word is to satisfy the validity of this ayurjivita kalo na. But some people don't agree. So they say that there is no ayu as ukaranta word. So अन्ये तु छन्दसीणः इति सूत्रस्य भाषायां प्रवृत्ति अभावे छन्दसीणः इति सूत्रं भाषायां नैव प्रयोक्तव्यं केवलं वैदिकसन्दर्भे एव तस्य प्रयोगः भवति. अतः भाषायां प्रवृत्ति अभावे मावधिष्ठ जटायुम माम इति भट्टिप्रयोगः. नो चेत् तटिं विन्ध्यस्याद्रेरभजत जटायोः प्रथमजः इति विन्ध्यवर्णने अभिनन्दनोक्तप्रयोगश्च न संगच्छते. So some people go to an extreme other end and say that this particular line is wrong. There is no ukaranta ayu word. All usages like jatayoho or jatayum and so on are completely wrong. So anyetu jatayum jatayoho iti na sangacchate, not acceptable iti ahuhu. Vastutastu, he now puts the second side. Technically speaking, or to be practical, both ways can be derived. Vastutastu jatam yati iti jatayuhu. So even if ayu ukaranta word is not accepted,
Still, there is a different way of deriving Jatayu by saying Jatam prapnoti, Jatam yati, as we saw on the previous slide. So you have two different ways. The first way is Ayuhu, Ukaranta word. The second way is Jatam yati. So even if one says that Ayur Jivita Kalona and so on is not acceptable, still there is a second way, and therefore Jatayu word is definitely valid, is what he concludes in the end of this paragraph. So vastutastu jatam yati prapnoti iti jatayuhu आयाति इति आयुः अनेन प्रकारेण एते शब्दाः अवश्यं सिद्ध्यन्ति अतः द्विरूपकोशे द्विरूपकोश is a kosha which gives words with two different forms. So द्विरूपकोशे जटायुषा जटायुञ्च विद्यादायुं तथायुषा इति द्वे अपि रूपे उक्ते स्तः. So Dvirupakosha explicitly gives the words Jatayush and Jatayu, Shakaranta and Ukaranta next to each other. It also gives two words, Ayu and Ayush, next to each other. So obviously both the words are acceptable. Ayati iti Ayuhu iti vadamaha. Noched Jatayu ityasya vishaye Jatamyati iti Jatayu iti vadamaha. Anena prakareण उकारान्त शब्दः अपि अवश्यं साधु अस्ति एव. एतत् सर्वम् अत्र चर्चितम् अस्ति. जटायु इति उकारान्तः शब्दः तथा च जटायुष इति षकारान्तः शब्दः उभयोः अपि साधुत्वम् अस्ति इति अत्र अस्य सर्वस्य आशयः वर्तते. अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 38+200तमः पाठः समाप्तः. भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 39+200तमः पाठः वाल्मीकि इति शब्दस्य व्युत्पत्तिं प्रदर्शयति. पश्यामः. सो किं नाम वाल्मीकिः? सो ऑब्वियसली रामायणस्य रचयिता वाल्मीकिः. तत्र व्युत्पत्तिः कथं दीयते? वल्मीकस्य अपत्यं वाल्मीकिः. वल्मीक इति अकारान्तः शब्दः, तत्र इय इति प्रत्ययः, अत इय इति तद्धितसूत्रं, वल्मीक प्लस इय वाल्मीकि इति भवति. तदेव चम्पूरामायण व्याख्याने ब्रह्मवैवर्तपुराणस्य निर्देशं कृत्वा उक्तमस्ति. सो चम्पूरामायणस्य व्याख्याने किमुच्यते? तदुक्तं ब्रह्मवैवर्ते अथ अब्रवीत महातेजा ब्रह्मा लोकपितामहः वल्मीक प्रभवो यस्मात्, born from वल्मीक, तस्माद् वाल्मीकिः इत्यसौ. Because he was born from Valmika, he is called Valmiki iti ashayah. Now comes some problem. Who is this Valmika? Is it a name of a rishi from which the Valmiki is born? So Valmika is Puttikabhidhaihi Kshudrakeetaihi Krutaha Mrutstupa Visheshaha. It is an ant house. Everybody knows the story. He was doing the tapa and then ants built a nest around him. So Valmika is not name of a person from whom Valmiki is born. Valmikaha iti tu Puttikabhi. Puttika is a type of insect. So Puttikabhidhaihi Kshudrakeetaihi Krutaha Mrutstupa Visheshaha. तस्य अचेतनत्वात् अपत्यस्य असंभवः. तर्हि वल्मीकस्य अपत्यम् इति किमर्थं ब्रूमः इति तत्र प्रश्नः क्रियते. तस्य उत्तरं किं दीयते? So I will explain the answer right now in simple language, but then we are going to see the actual commentary with all sorts of purva pakshas and uttar pakshas over there. So तत्र अस्य उत्तरं किं दीयते इति चेत् रुक्षः इत्याख्यः कश्चन भृगुपुत्रः आसीत्. So his original name was Ruksha. सः दीर्घकालं यावत् तपः कृतवान्. तदा तं परितः वल्मीकस्य निर्माणं जातम्. तदनन्तरं हेवी रेन केम. वरुणेन
निरन्तरं वर्षणं कृत्वा तस्य वल्मीकस्य भेदः कृतः. The nest got broken down because of heavy rain and then this वृक्ष came out. अतः गौणत्वेन वल्मीकस्य पुत्रः नो चेत् वल्मीकात् जातः इति वाल्मीकिः. Not even that, Varunat jataha. He was basically born out because of the efforts of the Varuna. So Varuna is called Prachetas. So Prachetasaha putraha Prachetasaha iti api tasya nama diyate. So Prachetasaha putraha, Prachetas plus ana, Prachetasa iti shabdaha siddhyati. So this story actually gives some important points. Ruksha iti tasya moola nama, सः भृगुपुत्रः आसीत्, अतः भार्गव इति तस्य अपरं नाम, भृगुनन्दन इति तस्य अन्यद् नाम, नो चेत् वल्मीकात् तस्य निर्माणं जातम्, अतः वाल्मीकि इति नाम, प्रचेतसः साहाय्येन तस्य निर्माणं जातम्, अतः प्राचेतसः इति अपि तस्य नाम. अनेन प्रकारेण अस्य बहूनि नामानि सन्ति इति अत्र अस्य आशयः. So this is just the summary. On the next slide we will read the actual commentary about this particular discussion. Not just that, तत्र तद्धित प्रकरणे बाह्वादिभ्यश्च इति सूत्रमस्ति. बाह्वादिभ्यश्च इति सूत्रस्य कः आशयः इति चेत् बाह्वादिगणे विद्यमानाः ये शब्दाः तेषां विषये तस्य अपत्यम् इति इय प्रत्ययः भवति. This बाह्वादि gana is actually akriti gana, which means other words can enter बाह्वादि gana using the shishta prayoga. अतः बाह्वादि गणस्य निर्देशात् वल्मीक इति शब्दस्य ग्रहणं कृत्वा तत्र अपत्यार्थे इय प्रत्यये कृते अपि वाल्मीकि इति शब्दः अवश्यं सिद्ध्यति. अयं शब्दः साधु अस्ति इत्यत्र न कश्चन संशयः. So the question is not about the validity of this word. We know Valmiki has been used multiple places. In the Ganapatha also, Gahadibhyascha iti sutre, yaha Gahadi Ganaha nirdishtaha asti, अस्मिन् Gahadi Gane api Valmiki iti shabdaha prayuktaha vartate. अतः वाल्मीकि इति शब्दस्य साधुत्वं तत्र निर्विवादम्. We don't have to question the correctness of the word वाल्मीकि. तत्र केवलं व्युत्पत्तिः कीदृशी अस्ति इति चिन्ता करणीया. अन्ते कश्चन एकः विषयः पृषोदरादित्वात्. So Prushodaradi Gana has been mentioned again and again. We will learn about it in the next lesson in more details. परन्तु पृषोदरादित्वात् तत्र वाल्मीकि इत्यत्र ह्रस्वादेशः भवति. इल्मी इत्यस्य ह्रस्वादेशे कृते वाल्मीकि इति शब्दः अपि अस्मिन् अर्थे प्रयुज्यते. नो चेत् वल्मीकस्य इदम् इत्यस्मिन् अर्थे वल्मीक इति शब्दात् अण इति प्रत्यये कृते वाल्मीक इति शब्दः अपि अस्मिन् अर्थे प्रयुज्यते. So the same person, multiple names have been enumerated. Rukshaha iti moolanama tatra, Bhruguputraha, Bhargavaha, Bhrugunandanaha, no chet Valmikihi, no chet Prachetasaha, no chet Valmiki, Hraswa, no chet Valmikaha, iti भिन्नानि नामानि तत्र परिगणितानि सन्ति. एतत् सर्वं विवरणं कुत्र लभ्यते इति चेत् रामायणस्य प्रथमः श्लोकः तपस्वाध्यायनिरतम्. अस्य श्लोकस्य गोविन्दराजेन विरचिता या संस्कृतव्याख्या अस्ति तस्यां व्याख्यायाम् इदं सर्वम् उक्तमस्ति. अतः सा व्याख्या अपि इदानीम् अस्माभिः प्रतिवाक्यं द्रष्टव्या. सो आई विल वॉक यू थ्रू द एंटायर कमेंट्री. वल्मीकस्य अपत्यं वाल्मीकिः अत इय इति इयं प्रत्ययः. सो दिस इज द फर्स्ट लेवल. तत्र प्रश्नः आगच्छति, ननु असौ कथं वल्मीकापत्यम्? सो फ्रॉम वेयर डज दिस वल्मीक कम? इज देयर अ पर्सन कॉल्ड वल्मीक? यतः अयं भृगुपुत्रः एव प्रतीयते. अयं भृगुपुत्रः अस्ति इति तत्र प्रश्नः. तत्र किम् उत्तरं? विष्णुपुराणे निर्देशः अस्ति, वृक्षः अभूत् भार्गवः
तस्माद् वाल्मीकिः यः अभिधीयते। अतः तत्र अयं प्रश्नः कृतः, कथं वाल्मीकिः भृगुपुत्रः भवेत्? तत्र किम् उत्तरं? विष्णुपुराणे एव वृक्षः, भार्गवः, वाल्मीकिः इति तस्यैव नामानि दत्तानि परिगणितानि सन्ति। अत्रापि रामायणे अपि उत्तरकाण्डे वक्ष्यते, विल बी टोल्ड इन द उत्तरकाण्ड, भार्गवेणाति संस्कृतौ भार्गवेण तपस्विना। अतः वाल्मीकि इत्यस्यैव अपरं नाम भार्गव इति अपि उक्तमस्ति। अन्यत्र च प्रचेतः अपत्यत्वम् अभिधीयते. Some other people talk about being the offspring of प्रचेतस. चक्रे प्रचेतसः पुत्रं तं ब्रह्माप्यन्वमन्यत इति। नो चेत् वेदः प्राचेतसादासीत् इति च प्रसिद्धम्. So there are all sorts of different names given इति तत्र आशयः अस्ति. तत्र अग्रे प्रश्नः क्रियते, this is all okay, all these names are acceptable, परन्तु तत्र वाल्मीकि इति यद् नाम दत्तमस्ति तत्र वल्मीकस्य अपत्यम् इति किमर्थम् उच्यते? You give some other derivation. We are not objecting about the validity of the word Valmiki. We are objecting about the derivation Valmikasya apathyam iti kimartham uchyate. Ataha tatra, the other party immediately questions, it's okay whatever you have mentioned, 4 or 5 names, ataha katham asya Valmika apatyatvam. Tarhi kim uchyate? This next line is interesting. Nischalatar tapo visheshena. He sat quietly and did the tapa for years together. So nischalatar tapo visheshena asya valmikavruttau jatayam. The Valmika got created around him. Prachetasa varunena kruta nirantara varshena. Then the rain fell for years together. Pradurbhavaha abhut. That rain broke down the Valmika and he emerged. Nischalatar tapo visheshena asya Valmika vruttau jatayam prachetasa varunena kruta nirantara varshena pradurbhavaha abhut iti भृगुपुत्रस्य एव अस्य प्रचेतसः पुत्रत्वं वल्मीकापत्यत्वं च संगच्छते. This particular story causes the names Prachetasa, Prachetasah putratvam, Valmiki, Valmikasya apatyam, iti sarvam anena karanena sangacchate, iti tatra आचार्यैः स्पष्टीकृतम् अस्ति. परंतु इदं स्पष्टीकरणं छात्रेण न स्वीक्रियते. सो द छात्र आस्क्स इमीडिएटली नेक्स्ट क्वेश्चन, ननु कथं तत् प्रभवत्वमात्रेण तदपत्यत्वं? सो इट इज नॉट अपत्य. यू मे कॉल इट तस्मात् प्रभवति एंड सो ऑन, बट व्हाट इज अपत्य? It is basically offspring. So this is not apatya. So I agree to all this story, but I don't agree that this has to be called apatya, is what the Purva Paksha or the Chhatra questions. Nanu katham tat prabhavattvamatrena tad apatyatvam. And then Acharya says, don't say like that. Ma evam anyeshu api sthaleshu prabhavatvamatrena apatyatvam svikrutam asti. So this is not the only example. He says Goni putraha Kalashi sutaha. So Kalashi sutaha is a name for Agastya, born out of a pot, also called as Kumbhayonihi. So he was born out of a pot. He was called Kalashi Sutta. Now he is not technically the son of a pot, but still he is called Kalashi Sutta. अनेनेव प्रकारेण गोणी पुत्रः, born out of a bag, स्यूत, गोणी पुत्रः इति शब्दाः सन्ति. अतः गोणी पुत्रः, कलशी सुतः इत्यादि व्यवहारः अस्ति. प्रभवः इत्यपि बहुलम् उपलब्धेः. सो अस्मात् व्यवहारात् किम् उच्यते? अस्मात् व्यवहारात् किं स्पष्टी भवति? अत्र प्रभवति इत्यस्मिन् अर्थे अपि अपत्यत्वं स्वीकृतम् अस्ति. उक्तं च ब्रह्मवैवर्ते. दिस हैज बीन सपोर्टेड इन द ब्रह्मवैवर्त. अथ अब्रवीन् महातेजा ब्रह्मलोक पितामह वल्मीक प्रभवो यस्मात्. So clear proof given in the Brahmavaivarta.
वल्मीकप्रभवो यस्मात् तस्माद् वाल्मीकिः इत्यसौ इति सर्वं तत्र आचार्येण उक्तमस्ति। एतत् सर्वम् उक्त्वा तथापि तत्र छात्रः नैव स्वीकरोति इति आचार्येण दृश्यते। अतः अग्रे आचार्येण स्पष्टीकरणं दीयते, ओके, यू आर नॉट वेरी हैप्पी विथ दिस अपत्यत्वम, मास्तु अपत्यार्थत्वम। आई विल गिव यू अ डिफरेंट डेरिवेशन। सो मास्तु अपत्यार्थत्वम तथापि वाल्मीकि शब्दः साधुः। So the question may be on the apatyatva, but you cannot question the correctness of the word Valmiki. Gahadi-gane tasya pathah asti. So Gahadibhyascha iti sutre Valmiki iti shabdah asti. Atah Gahadi-gane tasya pathah avashyam labhyate. Yadva और भृगुवंशः कश्चित् प्रचेता नाम tasya ayam putraha ruksho nama. So let's assume that there was some person called Prachetas in the Bhrugu Vamsha, and this was his son called Ruksha. So Chakre Prachetasaha Putraha iti putratva abhidhanat. Bhargava, Bhrugunandana, these are other names. So various names are there for this particular Valmiki, is what he says. Prachetas ityasmat Prachetasaha iti asti. Bhargava iti asti. Bhrugunandana iti asti. वाल्मीकि इति शब्दः अनेनैव प्रकारेण पुत्रत्व उपचारात्. Just because it is somehow related to Valmika because of the putratva of some way. Various types of fathers are told. Panchaite pitara smrutaha. So anena prakarena gaunatveena tatra pitrutvam asti iti svikritya kathanchit putratva upacharat Valmiki shabdaha tatra svikartavyah. नो चेत वाल्मीकेन महर्षिणा इति संबंधमात्रे अण इति प्रयुज्यते। एतैः सर्वैः अपि उदाहरणैः तत्र वाल्मीकि इति शब्दः अवश्यम् अस्ति इति तस्य सिद्धिः अपि अवश्यं दातुं शक्यते इति सर्वम् अत्र स्पष्टीभवति। सत्सु अपि नामान्तरेषु देयर आर मल्टिपल अदर नेम्स, प्राचेतसः, भृगुनन्दनः, भार्गवः, रुक्षः एंड सो ऑन. वाल्मीकि शब्देन अभिधानं ज्ञानांग शमदमाद्युपेतत्व स्फोरणाय. This word is extremely closely related to Ramayana, which causes a multiple levels of impact on us, and therefore this is definitely an acceptable word in the language. अनेन प्रकारेण अत्र गोविंदराज विरचितायां संस्कृत व्याख्यायां तपस्वाध्याय निरतं तपस्वी वाग्विदाम्बरं नारदं परिपप्रच्छ वाल्मीकिर्मुनिपुङ्गवम् इत्यत्र वाल्मीकि इत्यस्य शब्दस्य व्युत्पत्तेः विषये चर्चा कृता अस्ति। अत्रैव भाष्यापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 39-द्विशततमः पाठः समाप्तः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 40-द्विशततमः पाठः तथा च सुबन्तप्रकरणम् इत्यस्य अन्तिमः पाठः पृषोदरादीनि यथोपदिष्टम् इति सूत्रस्य विषये किञ्चित् विवृणोति. One of my favorite sutras, so I will be teaching a lot of things about this sutram which are not there in your book. Some interesting aspects of the bhashya of this particular sutram I will be explaining over here. I don't give a chance to talk about this sutram whenever I can get. So tatra prushodaradini yathopadishtam iti षष्ठाध्यायस्य तृतीये पादे सूत्रं विद्यते. This is actually a kind of backdoor in अष्टाध्यायी. अस्य सूत्रस्य कः अर्थः? Prushodar and others is a list. शब्दानाम् आवली अस्ति. कीदृशाः शब्दाः? ते शब्दाः येषां सिद्धिः सामान्यरूपेण अन्यैः सूत्रैः नैव सम्भवति. सो पृषोदरादीनि शब्दरूपाणि कीदृशानि सन्ति? तत्र प्रक्रियायां कुत्रचित् लोपः अस्ति, कुत्रचित् आगमः अस्ति, कुत्रचित् वर्णविकारः अस्ति,
तत् किमपि शास्त्रेण नोच्यते, शास्त्रेण न विहितः परन्तु दृश्यते. So if these kind of changes are seen in the usage, how do you justify them? तानि यथोपदिष्टानि साधूनि भवन्ति, तानि सर्वाणि स्वीकर्तव्यानि. कानि स्वीकर्तव्यानि? Not everything, but यानि यानि यथा उपदिष्टानि शिष्टैः उच्चारितानि प्रयुक्तानि, where the scholars have agreed, तानि तानि एव अनुगन्तव्यानि. तादृशानां शब्दानां संकलनं पृषोदरादिगणे क्रियते, तस्यैव निर्देशः पृषोदरादीनि यथोपदिष्टम् इति सूत्रे कृतः अस्ति. सिद्धान्तकौमुद्यामपि स्पष्टीक्रियते. पृषोदरप्रकाराणि, प्रकाराणि इत्युक्ते तादृशाः अन्येऽपि शब्दाः. So shabdas are not directly given. I mean, there will be shabdas listed, but what is a sadhu? The sadhu is those lopa, agama, adesha, those kind of vikaras where there will be no sutram available. We call them as these are the sadhu, acceptable transformations, and therefore tadanushangena शब्दः अपि तत्र साधुत्वं प्राप्नोति. अतः पृषोदर प्रकाराणि शिष्टैः यथा उच्चारितानि तथैव साधूनि स्युः इति तत्र सिद्धान्तकौमुद्याम् उच्यते. Now, in both of these commentaries, Kashika and Kaumudi, we see this very peculiar word shishta. And I have been using this word again and again throughout almost every class. शिष्टैः उक्तमस्ति इति प्रमाणं, शिष्टैः एतादृशं स्वीक्रियते इति प्रमाणं, शिष्टैः एतद् अनुमन्यते इति प्रमाणं. So who the hell is this शिष्ट इति तत्र अवश्यं प्रश्नः मनसि आगच्छेत्. And this question has been very beautifully answered by Bhashyakara. Bhashyakara in this context says, my favorite line of the entire Mahabhashyam, एतस्मिन् आर्यावर्ते आर्यनिवासे ये ब्राह्मणाः कुम्भिधान्याः अलोलुपाः अगृह्यमाणकारणाः किञ्चिदन्तरेण कस्याश्चित् विद्यायाः पारङ्गताः तत्र भवन्तः शिष्टाः. So according to the Bhashyakara, who is a shishta? Etasmin Aryavarte, in this Aryavarta, ye brahmanaha, those brahmins who are kumbhidhanyaha. How much grains they have in their house? One pot full of grains. So not like their house is not full of all the luxurious items and so on. One pot full of grains which is sufficient for 2 days or 3 days. So that much amount of food, and they are not going out and seeking for more food for 1 month, 2 months, 4 months and so on. At any point in time they have 2 or 3 days of food supply. That's it. Kumbhidhanyaha alolupaha, but still they have absolutely no lobha. Lubdhaha na santi. What will happen after 3 days and all that? They don't think all these things. So ye brahmanaha kumbhidhanyaha alolupaha, then what they do? Agrihyamana karanaha, without any particular reason or without any particular goal, purpose, hetu, karana in mind, they simply study their subject of interest. Agrihyamana karanaha kinchit antarena, without leaving anything for option. So you all are almost fitting this. Agrihyamana karanaha. We all are here studying Bhashapaka 3, not for any exam, not for any particular degree, marks and all that, but just because we are interested. So agrihyamana karanaha. So I'm sure none of us are kumbhidhanyaha, but definitely agrihyamana karanaha. So agrihyamana karanaha kinchidantarena, without keeping anything for option, kasyashchit vidyayaha paramgataha. They have thoroughly studied, understood and digested that particular field. And kutrachit व्याख्यानेषु कस्याश्चित् इत्यस्य अर्थः एकम इति न अपितु any. So you take any vidya and they have covered it. So ज्योतिषम भवेत्, गणितम भवेत्, व्याकरणम भवेत्, छंदः भवेत्, साहित्यम भवेत्, whatever vidya you name, they have covered it. So they have studied it completely. So not just one, but all of them. Kinchid antarena, without keeping anything for option.
कस्याश्चित् विद्यायाः पारंगतः, that entire river has been crossed, तत्र भवन्तः शिष्टाः, and they have reached the other bank of the river, which means now they know everything that is there to know in the Shastra. तत्र भवन्तः ते इदानीं शिष्टाः. एतस्मिन् आर्यावर्ते आर्यनिवासे ये ब्राह्मणाः कुम्भिधान्याः अलोलुपाः अगृह्यमाणकारणाः किञ्चिदन्तरेण कस्याश्चित् विद्यायाः पारंगताः तत्र भवन्तः शिष्टाः इति तत्र भाष्यकारेण उक्तमस्ति. And then the Purva Paksha asks a very beautiful question at this stage. As I mentioned, this is all outside the scope of Bhasha Paka 3, but I don't want to lose this opportunity to teach all this. So after Bhashyakara says this, there is a very beautiful question that the Shishya asks, and then he says, if the Shishtas are more important, and if the Shishtas are going to define which is the right word and which is the wrong word, because Shishtaihi Ucharitani Sadhuni, then what's the point of Ashtadhyayi? Why do we learn Ashtadhyayi? Let me go to Shishta every minute and ask, is this a right word or is this a wrong word? So the Purva Paksha asks this. Yadi tarhi Shishtaha Shabdeshu Pramanam Kim Ashtadhyaya Kriyate. What is the point of Ashtadhyayi? And then Bhashyakara gives a phenomenal answer. He says, Shishta Parijnanartha Ashtadhyayi. The purpose of this Ashtadhyayi is to understand who is the Shishta. Randomly a person comes and he says, I know all the words. How will you know he is the Shishta or not? If you have studied Ashtadhyayi, then you will know who is a Shishta or he is not a Shishta. So Shishta Parijnanartha Ashtadhyayi. तत्र छात्रेण पुनः प्रश्नः क्रियते, कथं पुनः अष्टाध्याय्याः शिष्टाः शक्या विज्ञातुम्? How can I use Ashtadhyayi to learn who is a Shishta? And then Bhashyakara says, Ashtadhyayim adhiyanah anyam pashyati anadhiyanam. A student of Ashtadhyayi who is studying Tadhita Prakranam, Krudanta Prakranam and so on, sees some other person. He has not studied Ashtadhyayi, or at least it's not known that he studies Ashtadhyayi, but he can freely use all those complex words that Panini has defined in Ashtadhyayi. So Ashtadhyayim adhiyanaha anyam pashyati anadhiyanam yeva asyam vihitaha shabdaha tan prayunjanam. Saha pashyati. So this student then thinks, Nunam asya devanugraha swabhavaha va. If this person, he has not studied Ashtadhyayi, still can use the words from the Ashtadhyayi, it is definitely clear that he might know the Chanda also, Sahitya also, Veda also, even if we don't know that he has studied it. Obviously, he might have studied it in the past. It may be even the past life. So, Devanugraha Swabhavava. He may not have studied anything right now, Parantu Asya Devanugraha Swabhavava. Anena Samyak Rupena Ashtadhyai Nadhita, Parantu Asyam Vihitan Shabdan Samyak Rupena Saha Prayunte. Nunam Ayam Anyanapi अन्यान शब्दान अन्यान विषयान वा अपि अवश्यं जानाति इति एवं एषा शिष्ट परिज्ञानार्था अष्टाध्यायी. अनेन प्रकारेण अष्टाध्याय्याः आधारेण साधु शब्दाः एव ज्ञायन्ते इति न, अपि तु शिष्टाः अपि ज्ञायन्ते इति अत्र भाष्यकारेण स्पष्टीकृतम् अस्ति. Phenomenal part in the bhashya given in Prashodaradini Yathopadishtam. Anyway, coming back to what is there in the Bhashyapaka book. Tatra Prashodaradini Yathopadishtam iti sutrasya kinchit vivaranam dattva kanichana udaharanani tatra dattani santi ekena shlokena etesham parigananam krutamasti. So tatra Prashodaradishu लोपः आगमः वर्णविकृतिः इति भिन्नाः विषयाः दृश्यन्ते. प्रत्येकं विषयस्य एकमेकम् उदाहरणं दत्तमस्ति. भवेत् वर्णागमात् हंसः, सिंहो वर्ण विपर्ययात्, गूढ़ोत्मा वर्ण विकृतेः, वर्णनाशात् प्रशोदरम्. सो हंस इति शब्दस्य सिद्धिः कथं भवति? वर्णस्य आगमः भवति. हन इति धातुः, तत्र अच् इति प्रत्यये कृते कथंचित् सकारस्य आगमः. नो चेत् हस इति धातुः,
तत्र अच् प्रत्यये कृते कथञ्चित् नकारस्य आगमः हंस इति सिद्ध्यति. सो सर्वत्र कथञ्चित् इति अस्ति. दैट्स ऑल द होल पर्पस ऑफ पृषोदरादि गण. कथञ्चित् तत्र नकारस्य नोचित् सकारस्य आगमः क्रियते. सिंह इति शब्दः वर्ण विपर्ययेन द ऑर्डर ऑफ द लेटर्स गेट्स रिवर्स्ड. हिंस इति धातुः तत्र अच् प्रत्यये कृते स एंड ह गेट फ्लिप्ड. सिंह इति भवति. गूढ़ोत्मा इत्यत्र आदेशः भवति. गूढ़ः आत्मा यस्य सः इत्यत्र गूढ़ प्लस आत्मा वस्तुतः सवर्णदीर्घः भवेत्, परन्तु तत्र आकारस्य ओकारादेशः भवति. गूढ़ोत्मा इति भवति. पृषोदरम् इति शब्दस्य सिद्धौ वर्णलोपः भवति. पृषद् स्पॉटेड. पृषत् प्लस उदर इत्यत्र दकारस्य लोपे कृते पृष प्लस उदर पृषोदर इति भवति. सो किं नाम पृषोदर? भिन्नैः प्रकारैः व्युत्पत्तिः दीयते. स्पॉटेड पृषत् उदरं यस्य सः अ डियर इज पृषोदर. पृषदः इत्युक्ते जलबिन्दवः, जलकणाः उदरे यस्य सः पृषोदरः. कस्तूरी मृगः और समथिंग सिमिलर. पृषद इत्युक्ते जलकणम इव उदरम. सो द बेली इज फ्लोटिंग लाइक अ ड्रॉप ऑफ अ वाटर. So prushad iva udaram yasya, one with a bulging stomach like that of a drop of water, iti prushodaraha. अनेन प्रकारेण भिन्नैः प्रकारैः अत्र व्युत्पत्तिः दीयते. अयं पृषोदरादिगणः आकृतिगणः अस्ति. पूर्वमेव उक्तं. शिष्टमतेन अन्ये शब्दाः अपि तत्र भवितुम् अर्हन्ति. यथा दक्षिणतीरं, दक्षिणदिशि विद्यमानं तीरं, द बैंक ऑन द सदर्न साइड. दक्षिणतीरम् इत्यत्र इकारस्य कथञ्चित् आकारादेशः भवति. दक्षिणतारम् इति शब्दः सिद्ध्यति. सः अपि आदित्वात् साधुत्वं प्राप्नोति. तदर्थमेव तत्र वार्तिककारेण दिक्शब्देभ्यः तीरस्य तारभावो वा इति वार्तिकमपि पाठ्यते. So in this Prushodaradi Gana, you see multiple Vartikas enumerated. The whole point of these Vartikas is to give various words where the transformation is to be justified by Prushodaradi Gana. So atra Dakshina Dishi Sthitaha Dakshinaha Tiraha iti tatra Tira ityasya Tara iti adeshe कृते Dakshina Tara iti शब्दः सिद्ध्यति. तत्र तत्त्वबोधिन्याम् अस्मिन्नेव सन्दर्भे एका कारिका अपि दत्ता अस्ति. अन्ये केचन शब्दाः तस्यां कारिकायां परिगणिताः वर्तन्ते. सो ही सेस् तेन. तेन मीन्स पृषोदरादित्वेन. वेरी ब्यूटिफुल कारिका. लुम्पे दवश्यमः कृत्ये तुङ्काम मनसोरपि समोवाहित ततयोर्मासस्य पचियुङ्घयोः इत्यत्र अपि ये केचन शब्दाः यानि परिवर्तनानि, ये लोप आदेश आगमादयः विकाराः अत्र अस्यां कारिकायां परिगणिताः सन्ति, तेपि पृषोदरादित्वात् साधुत्वं प्राप्नुवन्ति इति आशयः. के अत्र विकाराः निर्दिष्टाः? So 4 charanas are there. 4 different aspects have been told. Lumpe davashyama krutye. I'll just quickly run through the meaning. So tavya, aniyar, nochet ya. So krutya pratyante shabdaha यदि उत्तरपदरूपेण वर्तते तर्हि अवश्यम इति शब्दस्य मकारः लुप्यते, तस्य लोपः भवति. सो अवश्यम गन्तव्यः. गन्तव्य is a tavya pratyanta word. It is coming after avashya. So when you do a samasa over there, the ma is removed. So ma is the part of avashyam. It is an avyaya. So avashyam ityasya makarasya lope krute avashya gantavyah iti bhavati. एवमेव अवश्य सेव्यः इति भवति. सो लुम्पेत् अवश्यमः कृत्ये. सो अवश्यम इत्यस्य अन्तिमवर्णः म इत्यस्य लोपः भवति. इज द फर्स्ट पार्ट. तुम काम मनसोरपि. काम इति शब्दः मनस् इति शब्दः अस्ति चेत् तुमुन् प्रत्ययान्तस्य मकारः लुप्यते. सो गन्तुम प्लस कामः, मकारस्य लोपे कृते गन्तुकामः. गन्तुम मनः यस्य सः गन्तुमनः. पुनरेकवारं गन्तुम इत्यस्य मकारः लुप्यते. समोवाहित ततयोः. हित तथा तत
इति शब्दः उत्तरपदरूपेण विद्यते चेत् सम इति उपसर्गस्य मकारः विकल्पेन लुप्यते, समो वा. So sama plus hita can be samhita or sahita. Sama plus tata can be santata or satata. Very commonly used words. They are derived using prashodaradini yathopadishtam. Finally, masasya pachiyunghayoho. पचन नो चेत् पाक इति शब्दः उत्तरपदरूपेण अस्ति चेत् मांस शब्दस्य अकारः लुप्यते. सो मांस प्लस पचनम मांस पचनम और मांस पचनी, मांस प्लस पाकः मांस पाकः. अनेन प्रकारेण अत्र भिन्नानि उदाहरणानि उक्त्वा कारिकाद्वयम् उक्त्वा भिन्नानां शब्दानां पृषोदरादीनि यथोपदिष्टम् इति सूत्रेण कथं साधुत्वं ज्ञापयितुं शक्यते इति सर्वा चर्चा अस्मिन् पाठे कृता वर्तते. अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 40+200तमः पाठः समाप्तः. अत्र च सुबन्तचिन्तनम् इति प्रथमं प्रकरणम् अपि समाप्तम्. तत्वबोधिनीकारः उणादिसूत्राणि अपि व्याख्याति वा? That is correct. Both Bala-Manorama and Tattva-Bodhini, both of them have proper commentary. Not just that, Praudha-Manorama also. So Bala-Manorama, Tattva-Bodhini and Praudha-Manorama and Siddhanta Kaumudi, obviously. So all this is Siddhanta Kaumudi, and then there is a commentary of Bala-Manorama and Tattva-Bodhini and Praudha-Manorama on this. There is a question, is Prushodaradini similar to Mayura Vyamsakadayah? So yes, so Mayura Vyamsakadayah is basically the collection of Samasta Padas of the Tatpurusha type, and Prushodaradini is just the group of words that are considered sadhu. Minor difference is that in Mayura Vyamsakadi, you just take these words as it is, as correct as they are. Whereas in Prushodaradi Gana, whatever words are there, you talk about agama, adesha, lopa, and whatever is not acceptable or whatever is not given by other Panini Sutras, you do that kind of nipatana. So in the Prashodaradi Gana, he says this, that agama lopa varna vikaraha shastrena na vihitaha tadrishanam sadhutvam bhavet iti Prashodaradi Ganaha kriyate. Mayuravyamsakadesha ityata tadrisham kimapi nasti prayena samudaya eva nipatyante. So in Mayuravyamsakadi, he just says these are the words, somehow you have to accept them. If kutra shabda is not acceptable to some scholars, is there another word acceptable to all with the same meaning? Kva iti asti. So the question is it kutra versus kva? So this Bhagavrittikara clearly says this over here. See, kva iti shabdaha laukika bhashayam kutra iti nityam badhate. So Ramaha kutra gacchati ityasya sthane Ramaha kva gacchati iti prayogaha bhavet. And these kind of prayogas are seen in the Sahitya. So for example, in the Veni Samhara, he says, Ko aste Duryodhana sau. So where is this Duryodhana staying or sleeping? So these words are used. But the language has turned out in such a way that Kva is now more commonly used for comparison. Kva Surya Prabhavo Vamshaha, Kva Chalpa Vishayamatihi, and so on. Whereas Kutra typically has taken the precedence when it comes to where. परंतु अत्र भागवृत्तिकारस्य मतेन तु क्व इति शब्दः एव साधु. And other scholars don't have an objection to it. So they agree that kva is also in the same usage. But they just somehow accept the fact that kutra is still a valid word. So there is a question, Adi shabdaha na prabhrutivachi apitu prakaravachi. Asya kaha arthaha? So Adi iti shabdasya bahavaha arthaha santi. Adi means many. So this and many. Adi can also mean of this type. So Prushodaradi means Prushodara and words of similar characteristic. Let's take a simple example. When you say Sarvadi, Sarva and others. So Prabhrutivachi tatra Adi iti shabdaha asti. So as soon as you say Prabhrutivachi and others, the immediate question is who others? So then you need to give a list. So as soon as Prabhrutivachi, Prabhuti means
etc. and others. तादृशः अर्थः क्रियते चेत् तत्र आवली दातव्या. परन्तु प्रकारवाची इति वदामश्चेत् तस्य एव सदृशाः अन्ये शब्दाः तादृशम् एव लोपात्मकम् आदेशात्मकम् आगमात्मकं यत् कार्यं दृश्यते तादृशाः अन्ये शब्दाः इति सामान्यरूपेण उच्यते. तत्र आवली न दीयते. So Prashodaradi is not a standard avali like Sarvadigana or anything. It's just Prusha and similar words iti artha bhavati. Will you please explain Nipatanam and Avyutpannani Pratipadikani? Nipatanam is basically a word is given to you ready-made. The point is, it is possible to give the derivation of that word. One or two steps in the prakriya might be missing. That kind of issue you resolve it by saying nipatana. So maybe there is some adesha and then there is some vruddhi and somehow some akara desha is not possible by Panini Sutra. So you give that akara desha by nipatana. So nipatana term is technically used to fill the missing gap. You try to go according to the rules of Panini as much as you can, but if there is a missing gap in one or two lines, you say nipatyate. On the other hand, avyutpannani pratipadikani means you cannot even start. If you want to start a prakriya, there has to be a prakruti and a pratyaya. But if you take hu, kaha pratyayaha, ka prakrutihi, there is no answer. So you just cannot write the prakriya over there. That is called avyutpannam pratipadikam. Whereas nipatanam means an effort is made for writing the prakriya. Most of the steps are according to Panini's system. One or two steps are missing and you give them out. Like if a candidate is getting 34 marks, you give 1 mark and make him pass the exam. That is how nipatana is to be considered.